Haino hai lamsogo norok jotono ani kwtal vlog o. Kha khaio norok jotono kaham kwrwngno tongwi hinwi tei chwngbo kahamno. Tabuk khe ang saringni mami songna nai tongo. Hwnkhe naidi chini thapa kwtal bai tabuk mami songnai. Norok bo omo hai khe thapa rok nukha norok saimanya. Hwnkhe chwng khe bahai khe mami song norok naidi. Hwnkhe tini ni vlog no chaya sak nai tongdi paithak jora. Tei subscribe khaiya kwrwng khe subscribe khaidi, like, share, comment khaidi. Jotono support khaibaidi friends song. Hwnkhe ang to vlog khaijiya onek din wngkha. Tamo khe watwi ni bagwi, hwnkhe tei recharge rok kwrwi wng tongkha phone. Abo bagwino ang vlog video rok upload khlaimaya wngkha. Tini se teisa ang vlog khlaisio. Hwnkhe kha khai norok naithokjakmano hinwi tini ni vlog no chaya sak nai tongdi. Bol nagana mani bol rwma naidi. Bye bye. Bye bye. Mani bol nok naidi omo sok hwnkhe tei nok kwchamo bo tongo do bol, bo mang bol nao ang najakya bol. Hwnkhe bo tabuk bo bol nakha hwnkhe ang bol nao, bono bol nao hinwi kutugo do. Hwnkhe tabuk samungo nangwi thangkha ya da. Okra borok bai saimano hwnkhe ba. Ikko chini thapa kwtal bahai jat design naidi. Chini thapani sen pura. Gas paine atumsa. Hwnkhe phungo mai somoi rok khe muthung bai kha do. Muthung pai male mai boksa ri male hot thwijak mano. Gas pai thangkha. Hwnkhe masa gas narwk liya chwng. Ang thapa hot wngwi rikha, hot muchungwi rikha ko. Rubber o, orang ko rubber bol ble, abo ko hor kisa rikha no, hot chungwi thang. Gomo boksa rikha na, mai tu. Hot ni banta mai songkha ta ta khe. Gas pai thang ang kama hai kosto wngo ang. Mai songnani bol bai thole thogo do. Bol bai mai song ang kele thogo mai mui. Gas ni salai ta, hai phano kisa kosto bole. Oke songna sele jabo. Chini nok kwcham hai khe wng paikha. Chekak khlai. Hwnkhe ba chini wak. Chwla, wak chwla omo. Tupri chikon sa tongmani. Nobar si si khe tini khe satung tungmani aswk khe aram nangkha. Watwi hwnwi kisa phano baire rok ongkhor maya do, bagwino tini khe satung tungwi rikha, salbo kisa thanda hwnkhe aram nangwi tongkha. Aswk khe aram nangkha no kokoi. Tini watwi phaiya wngwi nokhola rogo berwi mankha. Nukhe di. Ani mui naidi. Chakumara sar di kwlang thangkha. Ani bwsai. Sos thaya ko chakumara khe. Si omo hai khe se. Wngtong kusungwi tongsio. Jinga rok bo thaikha jinga khe. Jinga tei kora rok tongkho. Mui rimi khe thailiya. Thaisa thuisu thai tongo ta. Thaiya buphang no bangkha amtwrok phailiya. Je je last o wngkonai omorok simi thai tongkho ta. Tei chakumara thaijaknai tongkho. Hwnkhe kokleng buphang rok hai wng thangkha do, mui maising buphang rok. Chikon khe susa hai khe se bai narwk nai tong hwnkhe ang o jaga ni mui rimi buphang, derso buphang tani khibikha. Phantok rok no hati thas thaliya omo hai khe se wng thasi. Hwnkhe kainai kosoi kainai maising ni kosoi. Rod phuru kosoi kainai narwk na jaga. Thaio se bubar bari tongo nahadi. Aswk naithogwi tong jinga nai chikon sake bubar barjak oro bwthaio. Jinga hinkhe sarik sarik khe se bubar baro. Phungo hinkhe asta bubar kwrwi wngpaio nukya bubar. Oro bo thainai barwi tongkha. Oro bo barwi tongkha. Oro bo thainai, oro bo thainai. Hinkhe oro bo thainai bubar barjak. Ko. Bwthainai. O jani khe kokleng nai buphang baina nai tongkha. Phantok rok. Kosoi le thainwi thaitham rok khe masa manwi di kosoi. Thus thailiya. Kosoi rok. Ang rok kosoi. O jaga rok mui kai rwnai teisa ang. O jaga o mui pharani phuyui o jaga se bolwi rwphai sinai. Gangla rok khai tongkha ta. Chwng masa tam chadroba, chwng masani chadroba tamo. Ama bai ang simi chadroba, gangla bo masa o, phaisa phaisa le masa o. Chwng khoroknwi chadroba. Yang khai bo sosa na hala. Tos thaya ko bubar simi bari tongo do, bwthai khe thaya ko. Khakluni obostha kamo hang paikha. Sak mere mere khe sak sawi thangkha bwthai khe kwrwi. Nokha rok naidi. Bahai jar wngjak. Watwi da phaina sidu nokha kosom wng tongkha teisa. Hor rogo da phaino tamo wngno. Nokha rok chumui rok kisa kosom kosom hai khe nugo. Bol bai khe ang tamno sele sikha da. Hor chwngya, hor thuyo, haku khuo. O bagwino ang bol bai songna sele jao. Kosto belai. Chwrai khe haku khujagwi se mwkhang kotor ma tong sio. Koi? Haku khugo? O, lokhe. Khana kaisa gas laini do. Papa phaikhe. Sika? Bazar thangoi. Tini khe kosto khe hakuro khujagwi tongo di sika? Do baba? O, lokhe. Kok buji manai di. Mai kisa rok ba dati no kutugo mono. Tungsimani pura sap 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 wngo. Ek mas ni pore tabuk khe bazar o thangwi kaisa masani gas naharlaigana, gas kwrwi bazar o. Tabuk khe gas naman jaga phai tongkha, driver khe borok jani gas cylinder kwlang thangkha, borok tubui tongo. Gas godown. Gas godown o phai sokpaijak, gas nana bagwi. Driver khe sokpaiya wng tongkha. Ano gas cylinder kwlang thangkha.